TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũkweta vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Raila easya yu no akwate Kalonzo mbau ũsakũaninĩ wũkĩte, ĩndĩ ĩvinda yavika makatangaasa ũla ũkaũngama. Bishop Kĩng'oo kũkũlya ndongoi itetee mwene nthĩ, Wavinya na Mule maiweta Kalonzo nĩwe ũkĩte ta mũsumbĩ. Penina Malonza na Mike Sonko kũkũlya ene nthĩ manenge silikalĩ ĩvinda ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Na ene nthĩ Ũvaa-Mboonĩ kwenda maseũvĩw'e sitima, lelũ, ilasi na ovisi sukulunĩ wa mũsingi wa Ũvaa. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩĩlya, ndongoi ya Azimio Raila Odinga yu easya kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nũmũkwatĩte mbau kwa ĩvinda yĩasa, na o nake emũkwata mbau. Aiweta vai mũndũ waasya kana Kalonzo ndatonya kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya Azimio ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineenea kĩsionĩ kya Kasala, Kitui kya Ĩtheo, Raila nĩwasya kana ĩvinda yavika makatangaasa ũla ũkokitĩa ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ii 2027. Kavindanĩ kau, Kalonzo na ndongoi ya DAP-K Eugene Wamalwa nĩmathingĩlĩĩla kana Azimio nĩ ndũmu. Kĩkosi kya Wiper kĩtongoew'e nĩ ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, seneta wa kaunti ĩsu Dan Maanzo na mũnyanyae wa Kitui Enoch Kĩĩo maiweta kana Kalonzo nĩwe ũtoetye kũsumbũka Kenya 2027. Ben Musau ena maũvoo mbeange. Ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, evo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, nĩmamenda ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kweteela ngwatanĩo ĩno yĩvikĩe na kwĩtĩkĩlana ũla ũkethĩwa ayosa kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Raila aiweta we nde na thĩna na Kalonzo kwĩtha newe ũkaũngamw'a nĩ ngwatanĩo ĩno, nĩkwĩtha Kalonzo ethĩĩtwe aimũkwata mbau kwa ĩvinda. Ati, "Oh, Kalonzo anatangaza anasimama, na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia?" Hapana. Tutakubaliana. Mimi, kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi nimesema, mimi sijatoka kwa siasa. Wakati nitakuja ambayo mimi nitasema, sisema namna hiyo. Na kama saa ile Raila kama yuko, mara ile ingine nilienda Amerika, wakasema, "Baba, hold your way. Baba, hold your way." Mara hii ingine kama mimi nimetoka, siseme, "Baba, hold your way." Maanake kama Kalonzo iko in charge, si yako in charge? Si aweza kuwa in charge tu. Kwa hivyo, mimi nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawasawa. Tutaelewana tu. Ndongoi ithi syĩweta ngwatanĩo ĩno ta yĩ vamwe na ta yĩ na vinya maũndũnĩ ala meũkonya mwene nthĩ, na kĩla kyama ngwatanĩonĩ ĩno ta kĩna wĩa wakyo. Watu wengi wakiona Kalonzo wanatembea na Eugene au na Oparanya wakienda ngalio ingine, "Oh, Azimio inasambaratika. Azimio inasambaratika." Kwenda Raila na kwenda kwa mambo ya recruitment ya wanachama wa ODM, "Oh, Azimio sasa inasambaratika." Hapana. Kwa hivyo timu ya Azimio tuko imara. Because we know tusiposimama imara, wananchi wataumia hata zaidi. We must stand strong. This journey has not come to an end. And we thank God my brother Raila is looking strong. Kwa wale ambao mnaweka ile speculation ya kwamba Azimio imegawanyika, I want to assure you, Azimio remains united. Azimio remains more resolved. Azimio remains more focused to fight for the people of Kenya, to rid Kenya of Zakayo and his taxes. We are very focused. Kalonzo nĩwamyenda mbunge ya katĩ yasyokea syĩkalo ĩvikĩe na ũtwaĩĩsya ũneenany'a wa ũla ũkwĩtha ayusũsya myanya nthĩnĩ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩkonetye ngalĩko syonthe, ĩla ya silikalĩ na ĩla ya ũlei. Kalonzo o ĩngĩ aithyaĩa na ĩtheka wendekethyo wa ũla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka Wafula Chebukati kusũsya mwanya wa mũsili mũnene wa makoani, aiweta mwanya ũyũ ta wĩna mwene. Bunge ikianza next week, prioritize mambo haya ili kuwe na Electoral and Boundaries Commission. Hatuwezi kukubalia Kenya Kwanza wa nominate makomishna peke yao, na tulizungumza tukasema Raila na Ruto ni lazima wakubaliane ni nani atakuwa chairman wa IEBC badala ya huyu Chebukati kuondoka. Na tunasikia wengine wanasema Chebukati awe Chief Justice. Kwanza tunasema Martha Koome is a Chief Justice. Bwana Kalonzo, there will be nothing left but the dirty bath water if they kill that baby called IEBC. And if they proceed to reconstitute IEBC unilaterally, hiyo IEBC haitakuwa IEBC ya Wakenya. Itakuwa a Ruto commission which we shall not recognize as Azimio. O ĩngĩ, ndongoi ithi nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ nene iiweta ta yĩemetwe nĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kũla kwĩ mwene nthĩ wĩvo wa kũola ngalama ya mĩkalĩle, na vandũ va ũu yĩthĩĩtwe yongela koti kũla kwĩ mwene nthĩ. Jamaa wale walikuja na propaganda mengi zaidi mpaka wakapumbaza kanisa. Kanisa wakachukua wale ni watu waaminifu. Lakini yale yote tulisema, yale ni yote ni porojo. I like it when the church has said now they will speak. Wamezungumza juu ya vile wananchi wanaumia. Mungu tu ndiye anatujali. Inaweza pitia njia ya ugonjwa. Ndongoi ithi syaneenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kasala, Kĩtui kya Ĩtheo. Ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na ngavana wa kaũntĩ ya Kĩtui, Doctor Julius Malombe, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, Eugene Wamalwa, katĩkatĩ wa atongoi angĩ. Ona mwamantha, hamutapata a candidate like Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaĩ ĩno yalea ũkwatana nĩ kenda tũlike kĩndũnĩ kĩĩ, tũikanewa ndaĩa ĩngĩ. Tũkakuaa mĩvuko ya andũ. Nyie nĩnoete ũkua mĩvuko ya andũ. Twenda tũkaneenaa Kĩkamba, tũkakethaw'a wakya State House. Ũla ũthũĩtwe ũu nũũ? Na mimi nikiangalia our party leader, vile ameanza kutembea, mimi nasema kama kiongozi katika eneo hili na kama mzee wa kanisa pia, I strongly believe that God has commanded a blessing in this man to lead this country. Can there be a better ticket than this one? Inawezekana kweli? Sasa Azimio si isimame tu iseme, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, mwende mtuletee kiti ya urais na watembee dunia nzima kutafuta urais. Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Bishop wa Katoleki Diocese ya Masakũ Norman Wambua nĩwenda atongoi maendee kũtetea mwene nthĩ kumana na maũndũ maito ala mamekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Kĩng'oo aineena kũya Mboyanĩ Koma aelesya vai vata wa atongoi kũthata na kũete maũndũ ma kĩmena kumana na ũtongoi wa ũmũnthĩ, ĩndĩ kya vata nĩ kũvoya na kũsukuma silikalĩ kwaĩlya maũndũ, na mũno nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti ũla ũkũnĩkĩte mũno nĩ mũo wa ilovia. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule, ũla vamwe na ngavana wa Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti makũlya ene nthĩ kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper kwoseleela ũsumbĩ wa Kenya. Boni Mũtisia na maũvoo angĩ. Nthĩnĩ wa mboya ithi nĩla syakomany'a ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ na kũndũ kũngĩ, Bishop Norman Wambua Kĩng'oo aweta kana no nginya vethĩwe na ũtongoi ũtonya kumya nthĩ ya Kenya mathĩnanĩ ala makũsĩwe matukũ kauta, na mũno mũno kũete ũalyũku wĩvo maũndũ ma kĩmĩkalĩle ala mavinyĩĩe mwene nthĩ. Aikũlya atongoi kũtũngĩanĩa maũndũ vate na ũthatu na mwene nthĩ kũsisya ilungu ingĩ ya myaka 5 Masakũ atongoi angĩ matonya ũthũkũma mwene nthĩ. Tondũ twĩenda ũtongoi, ũtongoi wa ũtumĩa mathĩnanĩ, tondũ nthĩ ĩno wasisya vala tũvikĩte, na nĩngũmũvoya andũ ma Kenya, nawaomba, ndio, hata kama tumekosewa, tusishikwe na hasira, kwa maana tukishikwa na hasira tutafanya makosa. Sawa? Tusishikwe na hasira, tuangalie miaka 5 ili tuweze kufanya uamuzi mwingine. Vaa aweta ethĩwa atongoi makosaa na ũito kana ũthatu mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, nĩvatonyeka maũndũ ala manini mekwetwe nĩ mwene nthĩ makaendeea na kwanangĩka, na kwoou ve vata wa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mwene nthĩ kũendeea na ũtetewa nĩ atongoi ala mamanyuvie. Kwa maana tukishikwa na hasira tutafanya makosa. When you are angry and upset, you make mistakes. Don't do that. Will destroy our country. Hata ile kidogo tunakuwa naye tutaharibu. Kwa hivyo, hiyo ndio ombi langu, na tuendelee kuombea. Na nyinyi viongozi, mwangalie, kwa sababu ndio tumewatuma kule. Yale mambo tunasoma kwa magazeti, mengine ni ya kuogofisha. Na nĩendeea na ũthũkũma wĩa wa Ngai. Bishop nĩwatwĩa, vai vandũ vate itulumo. O na makanisanĩ kwĩ itulumo, tiw'o? Ĩla kwooka itulumo waĩle kwĩka ata? Kwĩyũmĩĩsya na ũyũngama wĩ mũĩkĩĩonĩ. Kĩla walesya ũnyungunyĩsyo wake nĩ ilovia ila itonya ũthũkũma mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya na ila itekwoneka itũmĩka nesa. Sijui ni nini imefanyika, but there is no money. Mule mlikunywa pesa wapi? Zilienda wapi? Kwa maana nikizungumza saa hizi kama viongozi wa makanisa na sehemu zingine tuna mahospitali, ukiangalia yale madeni watu wa NHIF wako naye ni ya kusikitisha. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu nake aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvalũkĩtye mwene nthĩ kwĩsĩla ngalama ya kĩmĩkalĩle, na ve waĩlu ene nthĩ ma Kenya kũendeea na ũvamwe na kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo kũsenzya silikalĩ nthĩnĩ wa ilungu ya myaka 5 yathela. Sisi kama Wakristo wa Katoliki tuko na imani na imani ya Wakenya, na tutakaa mbele kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu iko na imani, na ndio umeona tumetokelezea sisi wote kama Wakristo katika mlima takatifu wa Koma. Tuombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tunajua shida zile zimekumbatia mwananchi wa kawaida. Gharama ya maisha imeenda juu, gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya masomo imeenda juu. Na kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ulitupatia hii serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida, tunamuuliza Mama Maria tukiwa mlima wa Kenya, utuharakishie hizi siku ifike 2027 tuipeleke nyumbani. Ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmendekethya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Stephen Mutinda Mulee aiweta kana mena w'o ki nthĩnĩ wa ndambũka ĩla meũtwaĩwa isionĩ sya Meru nĩmeũmbany'a kura mbĩanĩu sya ndongoi ya kyama kya Wiper. Ala mea yoloota ĩtw'ĩkaa ndĩla. Kalonzo ĩmwoloote, na yĩno nĩnengane ũkũsĩ. Tũnaĩ na Mheshimiwa Wavinya Kisii. Akisii meew'a Kalonzo mesĩlĩla ũsĩnĩ. Sisyai mũtandaonĩ, twĩtia kuma ũnĩ, twaũngamya Mlima Kenya, tũhakikishe nĩtwaokoa nthĩ. Na mwana umĩte mũsyĩ, no tũkũlasya mboya kwa ndaĩa mathaũva. Mwamina ũweta mathĩna ala me nthĩ ĩno, na mathĩna ũkethĩa o naitũ nĩtũkwĩw'a twĩ na mathĩna. Ndienda ũlikĩĩla kĩu mwaneena, kĩvoyei ethwa andũ ma Masakũ na Ũkamba w'onthe na Kenya nĩtwoona Kalonzo Musyoka tũwetie tĩũngame nake na tĩmũvoyea. Kĩla kwasya tũvoyee Mheshimiwa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tũmũvoye nũndũ vai kĩndũ mũndũ ũtonya Ngai ate nthĩnĩ. Tũmũvoye Ngai amũtongoesye nũndũ nĩ mwana witũ, na e mwana witũ no lasima tũmwĩkĩe mboyanĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ, Mũandũ Penina Malonza, vamwe na ũla waĩ ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩmenda Akenya kũnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvinda nĩ kana kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya Doctor Augustus Kyalo Muli kya kũnengeleelw'a kwa ũtongoi wa kũtaa mbaĩ ya Nzaũnĩ, kĩla kyatwaĩĩw'a Mĩsũũnĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na kũthũkũma kwa kĩthito kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanavinyĩĩka na kũweta maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ ya Ruto nĩmekwaĩla. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendeesye ũthũkũmi wayo na nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda kwendeesya kũalyũla ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Penina aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwambatw'a ndeve kwa Doctor Augustus Kyalo Muli kya kũtaa mbaĩ ya Anzaũnĩ kĩla kyatwawa mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mĩsũũnĩ vaa Kitui kya Katĩ. Tuvumilie serikali yetu, mambo yatakuwa mazuri. Ni kama vile mtu akiwa theatre, jamani, hawezi toka theatre akaanza kutembea nyumbani, mpaka atolewe theatre, apelekwe HDU, atolewe HDU, apelekwe ward, alafu sasa atembee. Tunahakikisha, na mnajua niko hapo ndani, mtoto wenu. Eumbĩsĩ inyuĩ ndiĩ vinya mwingĩ, lakini w'o wokilĩlya vu na mboya now'o. Tutapambana ili tuhakikishe maisha ya watu wetu yamekuwa mazuri. Rais ndamũnengie waziri ti ũmwe wenyu Penina. Ndamũnengie Mweke PS. Ndamũnengie Mbanda kwĩthĩwa advisor wake wa finance. Ndamũnengie Mũsami vaa kũthũkũma ikulu yake ta director wa communication na syana mbingĩ, mbingĩ sitũ, na nditikwendea kwikita tũlikya Akamba maingĩ. Ũneeni wa Penina nĩwakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala waweta kana silikalĩ nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda na kũkwatwa mbau no kana ĩthũkũme ene nthĩ ma Kenya. Tunajua kuna kelele ya hapa na pale, lakini ningependa kuwaambia tuvumilie rais wetu kidogo. Tunajua iko shida. Yeye si mtoto mdogo, yeye ni msomi, ako na ujuzi. Alipata uchumi yetu ikiwa ICU. Mambo ya taxes tunajua iko juu. Hata wakati wa ile serikali ya handshake ya nusu mkate, mambo ya taxes ilikuwa juu. Na rais anajua kuna kelele. Mimi huongea naye mara kwa mara, na nafikiri hizi siku zijazo mtaanza kuona mabadiliko. Kwa hivyo tuvumiliane. Kuna watu wako na incitement mingi, wanazunguka wakiincite, lakini mimi naomba uvumilivu kwa serikali. Kyalo Muli nĩwe mũtai wa mbaĩ ya Anzaũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, kyathĩ kĩla eombanĩte atongoi ma mbaĩ ila ingĩ vaa Kenya vala ĩũlũ wa ũtongoi mweũ na kũweta nũkwambĩĩsya kũtetea mavata ma mbaĩ ĩsu kwa ũkũmbaũ mũnene na kũmĩkwatany'a. Na Anzaũnĩ tuko almost 400,000 people. Tuo chairman, nitawapigania kabisa kabisa. So long as mtanishika mkono, mtanishika mkono? Wakamba si watu wa woga. O na wĩ o vo, atongoi nĩmakũlw'a kũkwatana na kũtetheesya ene nthĩ no kana kũluta maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Saa hii tuko na chakula, siamini kama tunahitaji chakula, lakini jana nimepokea ndege mzima. Nĩmũkwendeni? Ati mwasi ata? Nĩmũkwenda mũsele? Haya, sub-county ya Kitui Central nimeweka magunia 200 na imeingia wiki hii, iko hapa kwenu. Nitakuja kuwapea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mĩsũnĩ vaa Kĩtui kya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa ward ya Ikombe, Frederick Kitetu, eweta ve na vata wa ateti kũeka na kwĩvetangana na ũteti wa tene na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũete maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ isionĩ syoo iwangonĩ sya ivĩla ila masakũĩtwe. O ĩngĩ Kitetu nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti kũlikĩla na kũminũkĩlĩĩlya mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkwamĩte kĩsionĩ kĩĩ. O kavindanĩ kau, MCA ũyũ nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta silikalĩ nene ta ĩseleetye mbesa ila itonya kũtetheesya amanyĩw'a kwĩsĩla bursary. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Ekombe, MCA wa ward ĩno ya Ekombe Frederick Kitetu eweta nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona atongoi asakũe maendee na kũkũna kampeini sya 2027 vandũ va kũthũkũma ene nthĩ nthĩnĩ wa ivĩla ila masakũĩtwe. Lakini nĩngũsaanĩw'a nũndũ aĩ mũndũ nĩmũnenge wĩa na nũnengetwe contract of 5 years, na vandũ va ũko na kĩvĩla kĩla kĩngĩ ayambĩĩsya na ũconcentrate kĩvĩla kya ũgavana. Amaskini, ĩndĩ kĩvĩla kĩĩ no mwĩsĩ kĩ na mwene na nĩkĩkalĩle. Nyie nĩngũseng'a mũno, aĩ mũndũ nũũ nĩwamũnenga ĩsaani ya mũsele. Aĩ na ndanesa ũtava isiko ilĩ, aĩ nekũlya mũsele ũngĩ wĩ ĩsilianĩ. Nyie nĩmũkũlya, concentrate na mũsele ũsu wĩ ĩsilia, ũsu wĩ ĩsaaninĩ, ekana na ũyũ ũngĩ. A time will come, and the 2027 will come and you take course of itself. Kau nĩnaneena nesa kana ndinaneena nesa? MCA Kĩwetu eweta silikalĩ ya kaunti ta yĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ, na vala waumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ya kaunti kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mĩlati ya maendeeo ĩla ĩminĩte na ũkwama kĩsionĩ kĩĩ. Mwaka nĩwathela. Twĩ nthĩnĩ wa period yĩtawa honeymoon. And honeymoon nĩthelile. It is now time to make babies. Nĩ ĩvinda ya ũsyaa kĩmaendeeo. Nyie nĩngũlilikana nenda amba ũtũngĩa mũvea the stakeholders ma Ĩkombe yĩno, wenye wameongozwa na kina Nzambu. They went further, Your Excellency, nĩmanaendie manatũmanthĩa X-ray vaya sivitalĩnĩ wa Ĩkombe. Na ĩndĩ nĩmanandũmie na manambĩa sivitalĩ ũsu twĩ na radiographer kana mũndũ wa ũkũna X-ray ĩsu. Vai na room ya X-ray ĩsu vandũ va kwĩkĩwa, na kama inawezekana, it is now my humble request kama county, wende ũtutafutie radiographer ũsu, no ũla ũngĩ ũtwova Masango. Kĩtetu eweta kũselew'a kwa ilovia ila silikalĩ nene ĩvathĩte nĩ kwondũ wa kĩsomo ta kw'o kũtumĩte bursary iselew'a masukulunĩ. We have a problem with the national government. Nĩkyo kĩtumi we mwe tũkwasya, o tũjaribu ta asyai, o tũtwae syana sitũ sukulu, nĩkwĩtha twĩ na thĩna mwingĩ. Nĩtwĩsĩ ta county government nĩtwamwathĩte o ka bursary. Ta national government nĩyamwathĩte o bursary. But we have a problem. The problem is not with Mheshimiwa Basili. The problem is not with Mheshimiwa Kitetu. Lakini thĩna nũndũ wa kwĩtha tũiũnewa mbesa kuma national government. Yatũmĩie mekale ũu mekalĩte. Moka ũu mokĩte. Ũmwĩw'a nũkwasya maikavĩndũke. We are saying, Zakayo endeea na kwĩkala kĩtĩnĩ we. Waema endeea na kwĩkala kĩtĩnĩ. Myaka nĩ mĩnini, na twaisye ũũ ta Akamba na andũ ala angĩ. Waema ũtheea kuma kĩtĩnĩ kĩ, kĩtĩnĩ kĩ tĩkĩkwanĩsya pamoja nemi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kĩsionĩ kya Ũvaa kũya Kĩkĩma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩmeenda ndongoi ithĩnĩkĩe thĩna wa sitima kĩsionĩ kĩu, vamwe na lelũ ila syelekele sukulunĩ wa mũsingi wa Ũvaa. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaweta kana sukulu wa mũsingi wa Ũvaa, na ũla nĩ wa myaka ya tene, ũtetheew'e nthĩnĩ wa kwaĩlya myako ya ilasi ila syana siũsomeaa, vamwe na ovisi ũla ũũtũmĩka nĩ alimũ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Nĩ asyai, amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũũ kana alumni, amanyĩw'a ala maendee na masomo sukulunĩ ũũ wa Ũvaa, vamwe na ene nthĩ na ala mombanĩaa vaa nthĩnĩ wa ĩseso yĩ mwanya kwĩsĩla ĩkundi ya mũika, na ĩla yĩsĩkanĩe ta Makueni Youth Advisory Council, na yĩla kando na kũvanda mĩtĩ sukulunĩ ũũ yanengana uniform ya mana kwa amanyĩw'a aa. Ene nthĩ vaa makĩenda ovisi wa mũyumbe ũlilikane sukulu ũũ, na ũla nĩ wa myaka ya 80, ĩndĩ ilasi imwe sya sukulu ũũ syĩ nthĩnĩ wa alĩ ĩte ya kwendeesya. Dennis Mũthama nĩ mwene nthĩ wa Ũvaa na mũmanyĩw'a wa tene wa sukulu ũũ. Na yu waisya ta ilasi ino sitũ, ilasi sitũ syĩ hali nthũku mũno, na especially these two classes, waisya grade 4 na grade 5. Ino ti ilasi syaĩle ĩthwa syĩsomewa syana 21st century. Na twenda ũtũmana kũla kwĩ mũjumbe witũ, Bwana Honorable Kivasu. Tafadhali, nĩtwaũkũlya, nĩtwenda allocation ya ilasi ii syĩ ilĩ, ilasi ii syĩvomoe syonthe sivetangwe vava na tuyakĩwa ilasi mpya kuma kwĩ allocation ĩla ya CDF, nũndũ this department ĩfall kuma kwa upande waku ta mũjumbe witũ. Ũtongoi wa kĩkundi kĩu ũkĩweta kana kĩeleelo kyaw'o nĩ kũtetheesya amanyĩw'a kũsomea mothyũlũlũkonĩ ala maĩlĩte, kũu ĩngĩ makĩenda mũvĩa wa kũnyaĩĩsya sitima ndũanĩ wa REREC na silikalĩ wa kaũndi ũthĩnĩkĩe mwaki wa sitima na ũla maweta ta wĩthĩĩtwe wĩ na thĩna kumana na transformer ila iteũthũkũma. Twenda ũtũngĩa mũjumbe witũ mũvea nũndũ nĩtwakwatie infrastructure ya stima. Lakini kuma tweekĩwa ituĩ sya stima na transformer yaetwe, transformer vaa yĩkalaa, yĩkanangĩka, yĩkoka ĩkavetangwa, ĩkatũngwa, tũtena stima. Na twĩkalĩte vaa kuma nthĩ ĩla yoombiwe, Ũvaa ndwaaoneka stima. Na twenda ũkũlya andũ ma REREC ma kuma county, na especially governor witũ Mutula Kilonzo, ũla twakũnĩie kula na ngoo ĩmwe. Good working relationships na old boys sya sukulu ũũ. Nĩkwĩtha nĩsya identify sukulu ũũ, syona ve thĩna, syana mbingĩ syĩna thĩna wa school uniform. Na ve challenges mbingĩ ila syĩkwananga environment ya syana ino kũsomea, ũkethĩa mesomea in a risky environment. Na twona nũseo tũke kwĩyonea na tĩyũka na school uniform, tũke syana ila ita afford school uniform, syana ila needy, wĩthĩe nĩ ta ma support na school uniform. Ikundi ĩkĩenda ikundi ingĩ sya mũika makwatĩanĩe ĩngĩ nthĩnĩ wa kũtetheesya ũvandinĩ wa mĩtĩ. Kwa ikundi ingĩ sya mũika taitũ, tũkwatane vamwe, tũendee na maũndũ aa ma kũvanda mĩtĩ, tũendee na kũmenta ayouth enzetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Itialĩte ndatĩka 5 syĩkinyĩe mwendonĩ wa saa 4, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Vilingi wa Maũvoo waetwe kwaku kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tũkwendea ũtukũ wa kwaĩla.